Carattrezze di Gesù senza sto coso, mica la schifiamo una moto Ma io gli tacco magari senza sto coso, ma è vero? No, mica voi, ma gli faccio sembrare, guarda Ci siamo a morire, ci siamo tutti e tre, eh Ma chiede like, mi vuole, chiede ciò Io lo so, non c'è mai chi mi chiede Carattrezze, equipaggiamento, autostrada, vedi chi me ne viene oggi Ma qua, come si chiamava, eh? Ah, ne vedi un indietro, ne vedi un indietro, ne vedi un indietro, sono tutte accessite la vola